nentoni one no zikhona ezo zinto apha endlini sangasimenzela umntana ipati naw seyijika ngobana hayi thina sele No, they even said, you know, which disturbed me. They even said, no, what if umntana urejwe epatini? I'm like, guys, do you understand the fact that it didn't happen because of what had transpired to Ucwecwe? The party never happened. apha endlini thina asizenzi ipati sasiyenza kuba egqiba 1 kuba nocwecwe naye wayisitsho into yobana naye ucela xa sekuyibhede yakhe nayenzela ipati sasenzela abasazowenzela umntana kuphela saxhela yakho sithi sothenga nesoseji senze ne-wings senze nje uzuqonda izinto zepati. I can take a photo ndiyithi xa kwi-social media mntathi zange futhi sazobe sixola nokwenza ipati apha endlini thina singabantu abacontenti sihlala endlini. The only time mna ndiphuma apha endlini ndiphuma endlini ndihamba ndiye ecaweni ndiphuma endlini ndiye emsebenzini ndiphuma endlini ndihamba ndiye etawuni okanye ndihamba nefemeli sikhupha abantwana. That's all. Nothi thina siyile couple ebhorayo thina. Yes. We are such a boring couple. Asinazo ne-friends asivakashelwa thina i-friends zethu sidibana nazo efowunini then tell me khona nezilapha endlini ngoyi-friends they are coming all the way from eButterworth. Tell me ke uhleli sisikathathi thina neshomi asingabo abantu abaneshomi as for utata ke akanankwashomi ke yena nkosi yam uhlala necolleagues zakhe iphakathi kitchen mntana kitchen tot like utata ke yena iitshomi zakhe ndingathi zii-cousins zakhe akababoni nokubabona nani nena asinazokwazi ishomi thina umntwana khona kuba sekuthiwa uyasela mntu asekwazi ubuwenze ipati ubuzothatha umntwana othi inani mthatheni mdwenguleni. Exactly. So now they are finding, you know what I picked up, Sisine, is that now because you exposed the fact that there was a party that was meant to happen because your son was turning 1 or something. So now they are saying, what if it's one of the people that came to the party? What party? The party didn't happen because this person is... Yes, we were preparing. I want to say, Indobana, mabakunikele tracksuit ne ngola hlobo babeyithathe ngalo. It doesn't matter because lomile, but you need that tracksuit ubana ize ngola hlobo yayihambe ngayo. Exactly. If ibuye ihlanjiwe, let us know in Boxby. We're gonna come back here live and then we announce another shutdown. Akho sikolo sizoqhubekeka apha umntana engekabikho right singekafumani justice yomntana because kaloku ngoku I think badala back and forth and this is painful for us, painful for you mostly and painful for umntana because I was just saying that this has changed life yomntana. Umntana akaziphinda abe ngumntana lo bumzele and you have changed now as umzali uhlobo lilo and uxolele nantoni na for justice to be served and injonga ndibonyama ngoku ndiyarhagama mntase this is not me. Ayindim lona ayindim mna ndingumfazi nje nkosi yam live and othobekile but ndiyazazi uba ndi-live but umntu ohlonipha uyabona ngoku hayi mntase nguphumasile andikhathali nobubani uthini and mntase i-tracksuit yona noba igazi laliselomile but nayinokisa yayiba igazi eli ndifuna i-tracksuit enegazi mntase if alikho lo wayetha yena olipolisakazi wathi mna ndandinxibile is the very same one owathi kwenye imeeting phaa ukuba niyambona uNomvula on Facebook owathi phaa kuNomvula ayisuka naloo tracksuit le ihlanjiwe yahlanjwa ngubani molweni ahlanjwa andithi kaloku waveza into yobana i-tracksuit ihlanjiwe yahlanjwa ngubani ke mntana mna ndiyafuna mna ukuyazi uba i-tracksuit yomntanam iphi ndifuna i-tracksuit enegazi mna mntasi. If it means kumele ndihambe ndiyongena le emazweni ndiphethe loo tracksuit it's fine but mna ndifuna i-tracksuit yomntanam ndiyabona I know ndilikholwa mntaksi kodwa ukuthakatha uba kumele ndiqalile namhlanje ndizoqala nothi ngomntana and we're with you mama nothi ngomntanam. Molweni bethu nani bendisecaweni mama kaCwecwe ndiyavuya that at least you are on this platform. This is very emotional. Ndizawucela kuwe don't allow this to be changed to any political thing because ngoku into abazayenza they are trying by ngoku phoze abantu siyathetha on social media everyone now they want to turn it to a political arcade and of which it's not. I've written mna to ku-principal wesikolo where my child is that izikolo ziyavulwa and the actual fact this happened to a private school. What are you saying? What are you saying? Are you going to keep quiet? We know syllabus as against others, but to have a demonstration in front that your kids are with you because about 80% of the kids there, they are black kids. And it's worrisome that ngoku uzothiwa i-tracksuit
ayabinagazi ihlanjwe ngubani phi ngeli xesha. And I'm so upset that the very same minister who was very bold and uyandonyanyisa esithi i-DNA has been taken ka-principal, only to find out there's only 3 people. If there's 3 people, must we know ukuthi ngutata, ngu-caretaker, ngu-driver. Uphi eka-principal? Where is it? Now they are playing this white supremacy kind of nonsense because now isikolo kwathini yintoni le esisikolo sibabambe ngayo, yintoni le power lo principal anayo. And I want to urge us, Tina, as parents, I don't care of race of anything, but all of us as parents, it's high time that we stand up for abantwana bethu and for uCwecwe. It's high time that we show ukuthi we are against this nonsense, because if sizokwenza kayi-1 and then we sit down, we must push every day. We must dedicate a day, whether it's going to be on a Wednesday or it's going to, but it must be a Cwecwe day, whereby all of us as parents, we go and we show ukuthi we are against the land. We want answers. Yes. It's not one person that wants answers. We all of us want answers. I've got umtshana mna othathwa transport, goes to school, leaves home at 4:30. And now I am scared. I'm even saying to my sister, ndiyacela man, can somebody just transport umntana, use my car, transport umntana, wait esikolweni, because you don't know what happens xa umntana ephuma. And my question is, isikolo kuthiwa umntana ubiziwe nguprincipal to utshayela classes, which private school echayelisa abantwana classes? I think Mother even mentioned the fact that she's paying fees for that. They are They include as much as bale case le now say all over like it's national, ne? Why ingakuthatha case le case if it means kumele ithathiswe kwenye province mayiye bakithi. exactly. And I want to andithi docket ikwazile ukusuka from one person investigating officer wesihlanu ngoku. If it means kumele isuke emntase noba iye Limpopo noba iye Free State noba kodwa ayitshintshe iprogram. That's what I want. The only person who will assist us kulento mna endinethemba futhi kuye, and I know ba against yena ngumkhwanazi. Why bangaphathi idocket balinike umkhwanazi so that umkhwanazi ba investigate ekuqaleni, because ngoku badlala uhide and seek. And even Nodia, uminister upremier wenu uthethe just because people on TikTok were calling out for him, and I was calling out for him naye uthulele ndoni when something happened last year. U-MEC waka education wase Eastern Cape uthulele ndoni. The very same minister ebe bold up, let's get rid of teachers, we don't have money, uthulele ndoni when they heard of this. Bayasibhanqa man ababantu guys, bayasibhanqa. And I am saying na I voted ANC, but I do not have. After this, I am saying to myself, we voted for Izinja. True. Abantu abakhathali mntana ona 7 years, guys, 7-year-old. Now uzoxokisa sana uminister and boldly hayi izinto zithathiwe. EP, where is the sample ka number 4? Ziphi results ka number 4? Before we lose even umama kaCwecwe ku live because angabhizi anytime. Wathong. For me, I just want to know is it possible to know the case, to have a different, like if you appoint a different investigator from other provinces to invite umkhwanazi to lead the case, that it has got different people, not the one who are in the case now because they are misleading people. Thank you, Put. Those people. Once we get wrong, each and every week we get a wrong development. We don't know where to go, whom to follow. But if there's a procedures that we can do so that we appoint different people from the different provinces who are not attached to the school, even the principal, then we follow the procedures, then we make it happen. Because for now, on the other side, they are saying something which is far away from the case. This is not a political party. This is not something. This is a life of our children. Exactly. To make sure that we are protected, and we are the ones to protect them.
Yabona apho Because for now, izosifaka khona bhuti wam, apho izosifaka, sorry ngokuqala, apho izosifaka khona phantsi kwebhasi, emapoliseni kune-units ne. So indaba ye-rape angeke yenziwe umuntu osebenza e-CSC, andanoba uyan-understanda na. Umuntu ofaka izitemps phaya osertifayayo akadili nendaba ye-rape. I-rape umuntu adila nayo bukwa-FCS, which is lamaphoyisa la adila nge-rape, to be specific, that are well trained, because bona bangavela ngento ethi ke ngoku okay nithi masinikeze umkhwanazi, fine, but umkhwanazi mhlawumbi weyi kwi-task force but zangatreyinwe for this, uyaybo. So it's loo nto ilele kwalapha kuni ukuba nibe ne-strategy into yobana even if bani-approacha kanjalo nina nizophendula nithini, because i-crime regardless, let alone uba yona inesex phakathi nokudlwengulwa phakathi, but i-crime, you need to be strategic kuyo yonke loo nto leyo, because shema ndifuna uxoka mna mntu asethina asikho safe, nakusasa singaphuma kwi-headlines kuthiwe jonga usesihleli namhlanje ndithi mna iimessage zingangam ndimile, because kuthiwa hayi nantsi proof izoyithatha endaweni ethile, let's meet up uze wedwa. So you can tell ubana jonga kuyanyiwa ngoku. Why izosayithatha wedwa? So I understand mntas, zezi zinto ke ndifuna ukunixelela zona ukubana we just need to be so together. Masibamba nini bantasi? Please be safe, Makaku. But udadewethu ne, I believe ne, Over a case in the. I believe which in this case If you want the case, you do. Sorry. we You have to can. find the person offer a case because it's the one making case for baseless. If you understand? Yeah. Without the person offer have a case, the case will never go anywhere. If we find the person or is the one involved with the case, the time you report the case, we can find the solution. Because now these guys are playing us. We don't know what we are going now. We are busy going this side and this side, but we don't know the truth. We need the person, because if the person get the bribe from the start, because if you say Casey Autumntwana Ilumba uthi iTalkShoe ayinekazi at the end this school, who the person behind it? Exactly. You see, there's someone behind this bus, Yeah. and we need that person. Or we need is the someone to take one make us accountability. like a stupid? You know And what? if guys, you have to shut down everything in South Africa. You have to shut down because we can't allow anyone go ahead about 7 years old. 7 years. No. That is wrong, guys. Batong, you know, Guys, Umyeni wam ended up disithi, because now we had to play tricks, because ngoku ndihamba ndodwa wathi no I'll be indoda yayithwala iwiki yayithwala iqhiya yafaka izipeks yathini, because uthi jonga ngcono kuyiwapho kuyiwakhona. At the end I needed to protect my child, but I felt as umzali ndilipolisa wasijula ijacu nathi baby ngeke ndiza kuluza, angekhe, I can't. So kuyo yonke loo nto guys, good luck. If nina nifila olu hlobo, I think now I understand ukuthi nasifila kanjani. And people will be showing tantrums, abanye besenza i-content ngayo yonke lento, of which ke shem andiyikhathalelanga guys, thina sisengxakini, andifuni nokuxola sisengxakini, but ndicela nisithandazele, ndicela unikhuphe ediva ngitasentame nto oyicece kudala edlula apha emnyango ne. okay, before ndikhuphe ndicela xa kubuye i-tracksuit usazise noba wazisena, then we come back here so that we can organize. I know to show live isho ngabantu by-92, and then here we are 917, then singakwazi ubana spread up i-shut down again, because into ebalulekile kuba i-tracksuit ibuye ngolahliboba nekengane. Exactly, ndifuna injalo mna mntasa. Tell mama. And bona bathi no, and then bathi bona no, akho samples, but there is phayana esitsho ukubana there is but ikhona mani into efunyenweyo, but that shows ukuba there was i-contact, skin contact, wara. Ndabuza ukuba yona isebenza xa kutheni i-skin contact. Ndatshela ukuthi if ugqoke igawuni ndiyithathe igawuni ndiyinike wena, then ifunyanwe endlini yakho igawuni, xa seyithatha iyotestwa izawuvela i-DNA yam noba wena ubuyinxibile, but izawusebenza phi loo nto leyo, because loo nayo imele isebenze somewhere. Andiyitholi impendulo nkosi yam, andiyifumani impendulo, uyayi-understand. Otherwise diva kuzoba rayithi ndifuna i-tracksuit yomntanam. Uyabona ngoku sesifuna igazi, ngoku sifunela gazi lalisetracksuitini. Please let us know i-tracksuit if bana kwakho ingase kule veki uzamele uba mayifumane i-tracksuit yakho, so that you can be able ukwenza whatever that and we'll with the support you. politician having a tracksuit,
The politician having a tracksuit. police station. Which one? Isasalep, ingathi Cape Town. Mayibuye elebhu. If Cape iseselebhu Town lab. mayani, mayibuye elebhu. Because kukathini bana, it is not in good hands. Why the tracksuit have to go to Cape Town lab when it's clean? No, No, remember. babeyithatha ntoni? Babeyithatha ntoni? No, guys, we also need to makacacone, we need to also realize the fact ne, Yes. we do not have, not every province has the proper mechanism to do such test, right? So you'll find the reason why your daughter's tracksuit was sent in Cape Town is because Cape Town was the only province where they can do such tests. Do you understand? Mara, manipulate such. Mara, I'm saying the reason why it went there, it's because they had the proper materials to do such. I'm No, just saying. mna I understand mntase, but ukhona nomnyaka otshoyo ukuba bazofaka i-fake blood. Mna ndiyazazi ii-drops ezazipha ukuba zingaphi. Angeke exactly. ndiyayibona kwefihlambi igazi lisendaweni ethile, laa ndawo lebhalwe i-age okanye kuthiwe 10 okanye ntoni, ndiyazi kakuhle kwigazi And my lale. thing is also they can also manipulate that because remember Western Cape is also held by DA. It's white people, so it's a lot. It's a lot. Yeah. No, It's a lot. Kuleli xesha lakho sisi, ukwazi ukuphinda ujongane nomntana, but I wish you all the best. We wish you all the best. Kulo live. Please let me know noba ubhalile okanye wenze whatever communication onoyenza xa ufumana i-tracksuit, and then so that we can arrange enye i-shutdown. And just a quick one. And Just thina a we are quick one. here in Cape Town, funeke iphumile i-tracksuit yomntana, ilola hlobo obanike ngalo. Ayisosho Diva. futhi funeka ibuye ilandlela thina And sema also, Diva, remember, I had said, Makatocha, please don't forget that we ask for your banking details so that we can Yes. just support and whatever. I was Don't trying to forget say that part. if bank Bank details, details so that we can just. need bank Yeah, details as or if South Africans, we want to do whatever we can in our power. If we know you said it's fine, umntana medical aid, but we feel like we want to like literally make this whole process easier or lighter for you because it's very heavy. Nice. No, thank you so much. Diva, then ngicela ungidrophele your time. Because before they go to ungakwazi ushele zakho makacoce xa uphuma. Akho ngxaki. bayazithatha Ezakho xa uphuma ke then. Okay, ndiyasifunda. Okay, sure. Because kakhulu. bayazithatha pictures before a tracksuit is sent away. Ne? So on the docket there should be pictures of the tracksuit when they received it. And then ke ngoku bayihambise. So ask for those pictures. Because they can't just Uzokhomba kuba pictures uzokhomba kuba pictures phayana. Papa yini guys, if But have a good Sunday, man. thank you so much guys, bye. Bye.